êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul amĭ găp khăp iêng kăp dôk đĭ hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mtrang News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan dŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, knŭk kna Yuăn klin dôk ktư̆ juă. Knŭk kna Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, knŭk kna Yuăn klin dôk kăm khă drei đăo Aê Diê, msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh sa klei ênguôt. Snăn yơh jih jang kơ klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă. Jih jang kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai. Djuê ana Đêga drei hruê anei, amâo mâo lŏ êlan hdĭp, amâo mâo lŏ êlan mda ôh. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Snăn yơh, tơdah drei đĭ êdeh êdâo, knŭk kna Yuăn klin đŭ prăk lu snăk, drei đĭ êdeh Yuăn lač êdeh Honda. Snăn ñu đŭ prăk hlăm sa boh tơdah ñu mă amâo mâo klei soh ôh. Đŭ ƀiă êdi 3 triệu. Snăn lu êdi truh kơ 7 triệu. Snăn yơh, anak Đêga čư̆ čhiăng drei ƀă hdĭp knap mñai lĕ. Snăn čiăng đĭ êdeh huĭ hyưt snăk. Snăn tơdah ih nao êlan sang čơ mnia, ih đĭ si ngă ñu lač ih čăm wêč. Ih amâo thâo ôh dua nah êlan anăn ñu treh êa kô̆ ti krah. Djŏ dŏ anăn ñu lač. Ƀiădah si ngă. Anăn yơh klei ñu đŭ. Snăn ñu đŭ, đŭ wĕ. Ñu pia ƀiă ƀiă 100.000, 200.000. Ƀiădah đŭ lĕ 3, 4 triệu, 7 triệu, 10 triệu, ti anôk ih nao mă. Snăn yơh ênguôt snăk ưn. Amâo mâo êlan hdĭp mda hŏng Yuăn klin ôh. Tơdah ih đăo Aê Diê, drei ƀuh leh ñu hiu bi rŭng djăp ƀuôn êlan. Hruê anei ti anôk snăn ti ƀuôn Kŏ Êđŭng drei ƀuh leh. Xã Ea Nhul, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, ti ƀuôn Čư̆ Rnia, xã Ea Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, leh anăn ti ƀuôn Kŏ Tam, ti ƀuôn Kmrơ̆ng Prŏng, anăn jing xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, leh lu anôk mkăn đa đa. Snăn yơh, amâo mâo klei hdĭp, amâo mâo klei mda, amâo mâo klei lŏ tŭ dưn hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ôh. Snăn yơh, anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei bi hmăng snăk kơ drei tlaih mơ̆ng klei jing hlŭn Yuăn klin ktư̆ juă, tlaih mơ̆ng klei knŭk kna Yuăn klin dôk ktư̆ juă, dôk plah mă lăn ala djuh, dôk krư̆ đăl, msĕ snăn bi hmăng snăk. Snăn yơh si ngă, jih kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, jih kơ klei Yuăn klin plah mă lăn ala djuh, jih kơ klei Yuăn klin krư̆ đăl čăm biêng. Snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei dôk bi hmăng snăk kơ amiêt awa khua mduôn drei ti ala čar Mi sa ai mtrŭm mbĭt, ti ala čar Thái Lan sa ai mtrŭm mbĭt čiăng bi kbŭt čar hgŭm. Arăng ƀuh, arăng thâo drei mâo klei bi mguôp, leh anăn drei nao djŏ êlan, arăng srăng đru drei bi hmăng snăk dŏ anăn găp djuê êpul ah. Ƀiădah dơ̆ng mơ̆ng sui leh ka tuôm mâo ôh. Snăn yơh kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă anei, drei ƀuh ƀrư̆ hruê ƀrư̆ Yuăn klin ktư̆ juă, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ Yuăn klin ngă jhat ƀai. Ƀiădah jih kơ klei ñu ktư̆ juă ngă jhat ƀai, krư̆ đăl drei đăo Aê Diê, plah mă lăn ala djuh drei. Hruê anei drei ƀuh yơh. Si ngă êlâo hĭn drei ƀuh snăn kbŭt čar hgŭm ñu lač brei ih bi mpŭ kơ anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar. Si ngă Yuăn klin dăp dăng Y Thông. Y Thông anei jing Yuăn, ƀiădah ñu lač sa čô Đêga drei nao blŭ ti anăp kbŭt čar hgŭm. Snăn lăn čar Việt Nam amâo mâo msĕ si mnuih pô lăn ôh. Snăn ñu blŭ anăn, ñu blŭ hŏng klei kthŭl, hŏng klei mluk ñu pô. Snăn yơh arăng lač jing lăn ih ti miền Bắc arăng amâo mâo mjăm ôh, arăng amâo mâo mčeh luar ôh. Bi lăn Trung phần Cao Nguyên anăn jing lăn hrah knah mñê čar Đêga, Ƀuôn Ama Thuột. Ih ƀuh yơh, čư̆ anăn Êđê, čư̆ Mgar, čư̆ Êbur, čư̆ Suê, leh čư̆ Jŭ Hmŭ Mtian êlan Braih Mdiê. Êa krông sĭn đoh čŏng čư̆. Ih ƀuh yơh, leh ƀuôn Amai Thuôt anăn jing bằng chứng cơ sở pháp lý lăn čar Đêga. Ƀiădah, si drei ƀuh, Yuăn klin ñu lač, amâo mâo mnuih thuộc địa ôh, mâo mă mnuih bản địa đuč. Anăn yơh sa klei luar. Sa klei ktư̆ juă, sa klei plah mă lăn ala djuê, sa klei bi mdjiê. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh kâo tuôm ƀâo lu blư̆. Mă drei mnuih pô lăn jing kơ hlŭn. Mă drei mnuih pô čar jing amâo mâo čar ôh. Mă mnuih knhâo bruă drei thim ƀuôn yă bi mdjiê hĕ mrâo anei. Mùng 7 tháng 10 2022. Leh anăn đưm dih Jut Wing Y-Ut Niê Ƀuôn Rit bi mdjiê hĕ jih, snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, plah mă lăn ala djuê drei, hruê anei tar ala čar rŏng lăn thâo yơh. Snăn yơh arăng srăng iêu ñu nao hŏng klei mkra. Msĕ snăn. Mơ̆ng anôk thâo drei ƀuh mơ̆ng hruê mtuh phao, hruê 11 mlan 6, thŭn 2023. Aduôn aê Liên Hiệp Quốc leh Mi ñu lač kơ drei pirate mơh, ai amâo mâo. Liên Hiệp Quốc, Mi ñu amâo lač drei pirate ôh. Msĕ snăn. Ñu lač anei jing tức nước vỡ bờ, dua djuê ana sui leh. Dŏ anăn drei ƀuh jing djŏ. Ih dlăng wĕ. Ih akâo hŏng knŭk kna Yuăn klin, hŏng klei êđăp ênang thŭn 2001, hruê 3 mlan 2 thŭn 2001. Yuăn klin wĭt lač kơ klei ih akâo mơh. Yuăn klin tŭ ư mơh, amâo mâo ôh. Sa klei krư̆, sa klei čăm biêng, sa klei bi mdjiê. 2004 ăt msĕ mơh. 2008, 2012. Snăn yơh knhal tuč mtuh phao hruê 11 mlan 6. Snăn yơh jing knhal tuč, si ngă tar ala čar rŏng lăn thâo. Ñu pia Yuăn lač gửi thông điệp brei thế giới thâo. Snăn yơh Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Leh kgŭ tinăn hruê anei, drei ƀuh lu boh čar iêu Yuăn klin, êmuh Yuăn klin, ti NGO ti châu Âu dih, ăt arăng iêu mơh. Leh ti Thụy Sĩ, ti Geneva, ăt aduôn aê iêu mơh. Leh ti Nhà Trắng drei ƀuh lu blư̆ mơh kơ êmuh kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Anak Đêga čư̆ čhiăng klei êngiê klei đăo ih brei leh hĕ? Leh anăn ih bi mpŭ kơ ñu mnuih pô lăn mơh. Leh anăn ih kdŭn đuĕ mơh mơ̆ng ala dap ngư čhiăng ñu lĭng kahan ih, ƀuôn sang ih, djăp dŏ dô ih mă ih jao wĭt kơ ñu mơh. Ai amâo mâo. Snăn yơh, hruê anei, Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Snăn yơh ngă ñu hngah kơ Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar. Ñu hngah drei jing mnuih pô lăn, drei jing mnuih pô čar. Ñu hngah. Tơdah ñu tŭ ư, snăn arăng giải thể Đảng Cộng sản ñu, ñu amâo mâo lăn, ñu amâo mâo čar ôh. Msĕ snăn anăn yơh ñu hngah. Ƀiădah kgŭ ti ñu hngah si ngă, kâo lač leh, mgi jing hruê 27. Msĕ si hruê 27 anei pap mñai. Thŭn 2024 anei. Hruê 27 mlan 2 thŭn 2024 anei. Snăn yơh, arăng êmuh ñu mnuih pô lăn. Leh arăng êmuh kơ klei mtuh phao. Snăn yơh jih jang klei mtuh phao, tui si kâo thâo, anăn yơh jing hdră Tô Lâm dăp dăng leh, čiăng bi arăng lač drei pirate, čiăng xóa sổ Đêga dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam, hlŏng ti ala čar Mi, ƀiădah ñu amâo dưi ôh, anăn jing hdră mơ̆ng knŭk kna Yuăn klin. Phao brŭ amâo mtô ôh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih klei ñu ktư̆ juă, jih klei ñu plah mă lăn ala djuê, jih klei ñu bi mdjiê drei. Snăn wĭt kơ ñu pô đuč. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei. Jih jang klei anăn hruê anei, si ngă, Yuăn klin ñu dôk rŭng răng snăk. Ñu dôk huĭ hyưt snăk. Ya ngă, mông kơ ñu jih leh, tơdah ñu amâo mâo klei hmư̆ ôh, ñu amâo mâo klei gưt ôh asăp aduôn aê, asăp Liên Hiệp Quốc, hlei pô ñu lŏ hmư̆, hlei pô ñu lŏ gưt? Snăn yơh, kbiă mơ̆ng anăn, klei hlơr ñu srăng hriê yơh. Kyua klei êđăp ênang, klei jăk jih leh. Snăn yơh, drei ƀuh ngay cả kơ djuê ana drei ăt msĕ mơh. Si drei ƀuh, thŭn 2001, 2004, 2008, 2012, hŏng klei êđăp ênang jih leh. Ƀiădah knhal tuč si ngă, hŏng klei hlơr mtuh. Snăn yơh, jih klei anăn, snăn mơh gơ̆ aduôn aê ƀai jai. Snăn yơh kơ klei ñu ktư̆ juă, kơ klei ñu mnah mdjiê, kơ klei ñu plah mă lăn ala djuê drei. Lăn hrah knah mñê čar Đêga jing hĕ lăn Yuăn, jing hĕ čar Yuăn, ñu amâo thâo jing ôh. Snăn yơh, ti anăp anei drei kăp dlăng kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă mnah mdjiê drei. Snăn êlâo leh anăn êdei ñu srăng wĭt. Kyua ya ngă lăn ñu amâo djŏ lăn ñu ôh. Čar ñu amâo djŏ čar ñu ôh, čar Đêga. Lăn hrah knah mñê čar Đêga ñu srăng wĭt. Ñu amâo wĭt ôh, snăn yơh ñu srăng tuh. Kyua ya ngă mmông kơ ñu jih leh. Msĕ snăn drei kăp dlăng. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ si blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga.